Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law, 2025 ning February shata 13 maka ta 16 ningja gan rum shana na shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Dingdung ginwang ginjaw 801 tapa Sumbra Bum lam, Gwi Htau hte Wei Shi lapran de February shata 12 ya shani Myen hpyen hkum shan dap ni htu shadut htum sat lung wa ai hpe KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai majaw, majan byin ai lam, shawng lam lit nga ai salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Gasat gala majan byin ai gaw, jahpawt daw hkying 10 ten kaw na byin ai rai nna, shana maga hkying 3 ten PM du hkra, num daw mali lang htu shadut htim sat lung wa ai hpe ninghkap kau lu ai lam, shawng lam lit nga ai salang ni shana wa ai hpe shi sawk Azai shiga jaw da ai. Mai Jayang Muklung mung shawa tsi rung hta tsi mawan hte kaga lang rung rai yak hkak nga ai lam na chye lu ai. Tsi rung kata machyi masha law nga ai hta madung gaw, sai saw ana hte kraw ana ni, hkala nba hkrum ai ni, madung si si hkam la nga ai hte, ana garai n byin shi yang tau nawng makawp maga na tsi ni, mayak nga ai lam, tsi rung up Sarawin Tangmaw Lapa kawn ya na zawn tsun ai. Tasang shakut yu ai, galaw yu ai, n byin sai sum hte, tsi rung daw i, tsi rung gaw tsam na gaw n re, htep sha ri hta rai timung, shanhte, dan ni ni, galaw hkawm ai marang e, machyi masha asak hpe, n joi aten shangai gaw zawn e byin ai, ndai ni wa ni tatu hta byin hkrum hkra i, dai re majaw gaw, tinang n chye ai ana hpaw hpan, tinang n chye ai hpan i, nan nan, machyi n kaw byin sai nga hte gaw, tsi rung kaw shawng wa madun yu gaw n shut ai i, lang da dan tawk tsi rung de sa na, jep gaw, ra yang tsi ni htu gaw sha gaw, rang gaw, anhte myu a matu hkraw rawt jep ta wa na lam hpe mu mada ai. Ya ten gaw, majan n hpan a majaw, hkrun lam ni yak tsi shalai la na matu mung, yak hkak ai hta tsi manu ni mung lani hte lani rawt saw wa ai re majaw, karum ningtum wuhpung ni mung mai byin ai daram, ra ai lam ni hpe jahpring sasup karum ya ai re lam, shi sawk Maru Elsa shiga jaw da ai. Kamai Byuha Kawng kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshan dap masat, 331 dap ni kawn, February shata 13 ya jahpawt maga hkying 3 minit 30 AM grup yin ten, makau grup yin de laknak kaba ni gap shadam bang ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap hpyen hpung ni gaw gasat poi byin ai lam n nga ai rai tim, Lawa pa maga de jahpawt jau kawn, masat 11 ma ma ngu maram lu ai laknak kaba ni gap bang ya ai re hte, masha hkra kala hkrum ai lam gaw n nga ai re hpe chye lu ai. Hpa majaw ya na zawn, mare makau grup yin de laknak kaba gap shadam ai ngu hpe tup hkra n chye lu ai rai tim, mung shawa ni gaw grai hkrit tsang nga ma ai re hpe mung chye lu ai. Lai wa sai ten hkan mung mare makau grup yin hkan, hpyen shamu shamawt hkawm ai lam, laknak gap shadam bang ai lam, lai wa lai sang mung shawa ni hpe jahkrit shama, shagrit shageng san jep ai lam ni mung, tingnyang galaw ai re majaw, dai ginra nga mungchying mung shawa ni gaw lam shagu hta hkrit tsang maja let sha nga nga ra ai lam sagawn chye lu ai. Mungnyang ginra kata, Myen hpyen gumshan dap hte SNA Pyithu Sit hpyen hpung ni hpyen n-gun htu jat nga ai majaw, ginra kata na mung shawa ni majan grau nna laja wa na hpe hkrit tsang nga ma ai lam, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Lai wa sai bat ram kaw nna, ginra kata Myen hpyen gumshan dap hte SNA Pyithu Sit hpyen hpung ni hpyen shamu shamawt ai lam tingnyang galaw nga ai sha n-ga, hpyen lahkawn ai lam ni mung ladu lai galaw nga ai majaw, ginra masha ni hkawm sa hkawm wa galaw ai lam hta grau nna ginchyum jat wa na hpe hkrit tsang nga ai lam, ginra masha langai shana wa ai kawn chye lu ai. Ya na zawn, hpyen n-gun tsa lam hku htu jat wa ai gaw, Myen hpyen gumshan dap ni shara htawt sit, shara jahkrat la nga ai majaw, majan grau na laja wa na hpe mung shawa ni hkrit tsang nga ma ai lam, shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai. Nawku Sut Ngai mare masha hpyen yen ni, bai wa na hte seng nna, shawng ningshawng mare dusan duseng wunli la hte mare ningnan masat akyu hpyi hpawng hpe February shata 13 ya shani, hkying 11 AM ten nawku sut ngai mare shawa shara kaw galaw la lu sai re. Nawku sut ngai mare masha ni gaw lai wa sai 2011 ning Myen hpyen gumshan dap hte KIA hpyen hpung ni gasat gala majan hpang ai kaw na hpyen yen dabang shara shagu de hpyen koi yen mat ai re lam, ya ten nawku sut ngai mare gaw shalawt gaiwang rai nga sai majaw, mare masha ni hpyen yen ai kaw na bai wa na matu hkyen lajang taw nga sai re hpe chye lu ai. Hpyen yen bai wa na hta, lai wa sai ten nga lai wa ai mare shara gaw grai gyip ai majaw, mare masha htinggaw law wa yang nga shara ni n law manu ai majaw, seng ang ai Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw na mare ningnan htawt sit na ahkaw ahkang jaw ya ai hte, mare masha ni myit hkrum nna shara dam ai kaw, mare nnan bai htawt sit let shanu nga mat wa na re lam, nawku sut ngai gaw sharawt komiti ningbaw Salang Sabaw Brang Tawng ya na zawn tsun ai. Mare bai htawt sit ai hte seng na gaw, anhte lai wa sai ten hta e, htaw mare, ningnan mare dingsa gaw lang hte lang wa nga yu timung, grin wa lam n nga, hten hkre hten bya mat ai jang gaw, ya, shangai sa wa ai kashu kasha ni gaw bai ni hte law jat wa ai jang gaw, lamu ga shara ma limi gyip mat wa le i, hpat hpra ni kaw na gaw anhte gaw lani hte ni i, masha htinggaw law wa hte maren, lamu ga dam ai sha tam ai hte maren, dai ni ya gaw, mare ahkang lu majaw, asuya kaw na, ndai mare hpe bai de na ahkaw ahkang jaw wa re. Mare nnan gaw de na matu htawt sit da ai shara gaw, lai wa sai aten nga lai wa ai mare shara hte teng mi daram san ai mare lahta kaw re hpe chye lu ai. Lai wa sai aten nawku sut ngai mare kata kaw mare masha htinggaw 70 jan nga ai re. Mare nnan bai htawt sit gaw de ai hta, kaga mare kahtawng hkan na htingbut htingra n lu shi ai hpyen yen mung shawa ni mung wa shanu nga na re hte, ya ten htinggaw jahpan 200 jan du nga sai re hpe mung chye lu ga ai. Mare nnan wunli la chyeju shakawn ngut ai hta, mare gaw sharawt masing hpe mung hpang sa wa na re majaw, hpyen koi yen dabang shara shagu de nga taw ai nawku sut ngai mare masha ni yawng, tinang mare buga de wa nna, mare gaw sharawt masing ni hpe rau jawm galaw let, hkai lu hkai sha, yi sun hkau na, kambau bungli ni hpe bai wa mai galaw nga sai lam, shi sawk Mai Jayang Salum shiga jaw da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya dingda ginwang ginjaw Namhpat Ga Muklung kaw February shata 13 ya shana daw hkying 3 ten hta masat yan langai wan sa wungkat yu hpawng galaw la lu sai lam chye lu ai. Wan sa wungkat hpe lai wa sai February shata 4 ya shani kawn hpaw hpang ai rai nna, February shata 13 ya shani du hkra ninghtoi 10 ya tup wungkat jawng ma 10 matsat shang lawm ai hte sharin la lu sai re. Wungkat hta ningpawt ninghpang hpyen hprim, ninggawn mung masa, ningpawt ninghpang tsi gawn lajang hpaji, myit hprap wan na lam, wan sat dap lam masan hte, tatu wan sat hpaji ni hpe sharin ya ai rai nna, dingda ginwang ginjaw up hkang tu, Duba Malang Myu Saw kawn, magup sumhpa hpaji jaw la ai lam nga ai re. Wan sat wungkat hpaw hta dingda ginwang ginjaw ningtau up hkang tu, salang kaba, Dumhpya Bawk Naw kawn, n-gun jaw shatsam mungga shaga ya ai re. Namhpat Ga Muklung ningtau up hkang tu, salang kaba Dashi La Bawk wungkat hpaw ai a yaw shada lam hpe ya na zawn tsun dan ai. Anhte Namhpat Ga ya, ndai wan sat makam dap hpe hpaw wa gaw, anhte Namhpat Ga mare hpe muklung tai na matu anhte hkyen lajang wa ai majaw, wan sat makam dap n nga n mai sha rai nga ai. Dai majaw ya anhte hpang jahtum hku na makam dap rai nga ai wan sat makam dap hpe, dai ni kaw na anhte lu hpaw jawng yu la ngut sai rai nga ai. Ya hte ta anhte praw 20 matsat kaw na hpang ai, ya dai ni 13 ya shani anhte shangup la lu ai lam hpe, ndai ram mi wan sat dap a hpaw wa yaw shada lam hpe tsun dan yu ai law, yawng hpe. Wungkat yu hpawng lamang ngut ai hpa, wungkat jawng ma ni kawn, tatut wan sat hkrang shala dan ai lam galaw ai re. Namhpat Ga Muklung kata, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya wan sat makam dap kawn, wan sat wungkat hpe shawng nnan lang hpaw sharin ai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.